Abenegihugu ngo barashobora kuronka amakara akozwe mu bizuku. Ivyo bikazogabanya ikoreshwa ry'amakara avuye mu biti, kimwe mu vyonona ibidukikije. Ivyo ni ivyavuzwe na Ndayiteho Jimmy Ange, arongoye igisata kijejwe gutunganya no gucukura ibizuku. Kugira dushobore gushyigikira umugambi wa leta yawe Burundi urambaye, twaciye twiyumvire ko tushobora kubihingura kugira n'abenegihugu nabo bashobore kuba bobikoresha, gutyo ibidukikije bihatorere akoyogo. Rero twararondeye amamashini yokora amabriquettes yakoze muri tourbe, ariko ashakina n'imashini yogira ico twita carbonisation. Carbonisation ni nko kubishusha kugira utwo tuntu twatuma hazamwo uwo mwotsi tuvemwo, hanyuma hasigare ikizuku kimeze nk'aya makara y'ibiti. Muri ico gihe turizeye yuko abenegihugu bazoshobora kubikoresha, gutyo ibiti navyo bigaheza bikahatorera koyoka. Nk'uko abandanya bivuga uwarongoye ico gisata, ibizuku biboneka Igitanga, mu Kidimbagu, Igisozi, Ikashiru n'Ibuyongwe. Hanyuma ibijanye n'aho tuvyimba muri uyu mwanya, hariho mu Gitanga. Mu Gitanga n'umwonga uri hagati y'amakomine ya Ryansoro hamwe na hagati y'amakomine ya Ryansoro hamwe na Matana. Hanyuma hariho mu Kidimbagu. Mu Kidimbagu ni muri komine Matana. Hanyuma hariho Igisozi. Igisozi ni mu ntara ya Mwaro. Hariho n'ahitwa Ikashiru. Ikashiru naho ni muri komine Mugongomanga mu ntara ya Bujumbura. Hakaba rero n'Ingozi, umwonga witwa Buyongwe, ni hagati y'amakomine ya Marangara, Kiremba hamwe na Nyamurenzi. Nubwo ngo biruko, intambamyi zozo ngo ntizibuze. Haribonekeza ibura ry'ibikoresho, ivyuma no gusubiriza ibiba vyononekaye. Gusa intambamyi dukunze guhura nazo mu gihe turiko turavyimba, ni ikijanye n'amapièces de rechange, ivyuma vyo gusubiriza ibiba vyagize vyononekaye. Kubera ivyuma biva hanze, bidakorerwa ngaha mu Burundi, usanga bimwe biva mu Butaliyano, ibindi muri za Ireland, biratugora ingene ayo mapièces ashobora kudushikira. Ugasanga hari igihe dutanguye campagne ayo mapièces ataraboneka, rero ugasanga turiko turakora nabi nabi. Bikaba vyaciye binasongwa n'ikiza ca coronavirus, gituma ivyo gutembera bitashoboroshe cane, bigatuma rero uko kuronka ayo mapièces canke ivyo vyuma vyo gusubiriza bitugora. Arangiza amenyesha ko ikizuku gifise akamaro ku bantu benshi, tutibagiye urwaruka mwa kino gihe rugeramiwe n'ubukene.